David Dragojević i njegova izabranica Tamara podelili su predivnu vest uskoro će postati roditelji po prvi put. U emotivnom trenutku, okruženi balonima i dekoracijom u nežnim belim i bež tonovima, otrili su da će im se porodica uvećati za jednog dečaka. U razgovoru za hype, budući roditelji nisu skrivali oduševljenje i sreću. Osmesi nisu silazili s njihovih lica, a njihova radost bila je vidljiva u svakom trenutku dok su pričali o prinovi koje im donosi novu dimenziju zajedničkog života. Par je bio presrećan, a emocije koje su ih preplavile u tom trenutku, porodici. Ja sam prvo mami, Dejanu, tati, sestri, porodica, naravno i onda mojima najbližim prijateljima koji su naravno čuvali tu tajnu, koji su i ovde i sa kojima se družim privatno. Došli su ovde i drago mi je što su to prijatelji na koje mogu da se oslonim si o život. I kada mi je teško, kada mi je lepo, i kad pijemo, plaćemo i kad je tužno, uvek smo tu jedni za druge i drago mi je što su oni ovde baš sviti. Oni su bili kada je sve počelo, da mi daju podršku i tu su ista kao je budući tata, te su otkrili zašto su krili ovu vest sve do sada, pa zbog iznenađenja dodala je prelepa Tamara, a onda je Dragojević dodao, nismo prvo hteli dok nismo radili, naravno prvo testove, sve kako treba po protokolu, pomeni koji svaki roditelj treba da radi. Ja mislim da je to stvarno pošteno prema tom detetu koje se nosi devet mjeseci. Mi smo znali pre skoro tri nedelje koji je pol, to jest, ne mi, nego Dejan je znao, on je pročitao samo mail, mi nismo znali, i Jovana. Dejan nije hteo Džavoni da kaže, ja sam rekao reci Džavoni. I onda su oni znali ista kao je David, pa dodao, Dejan je organizovao što se tiče boja, svega. On je išao tamo da kaže Keo je boja, koji je pol, jel mi pojma nismo imali. Živce mi je pokidao juče do maksimuma. Ovi rade do sedam, a on je otišao u pola osam tamo. Pokidao mi živce. Ne, ali iz Beograda radim, imam intervjue, ludilo ovo ono. Pa ja kažem druži šta je, pakao, iskidao mi sve živce moguće. Kao i uvek. Standardno, da to dejan, dejan kao dejan, uvek ništa lagano, uvek kao kad on treba, kad ga desiti. E, radi, brate, ne mogu šta stet, kao ono, naš eto, e, uvek tako ali zato će mali biti blizanac i bit će posle mene još neko, ja sam rekao samo da nije blizanac. Dejan ide iz krajnosti u krajnosti, voli, ne voli, raskine spava četiri dana, padne školu, padne taj razred, do kraja bude odličan, to niko ne radi, samo on, kroz smeh je govorio David, mislim, odmah smo se mi dogovorili o triku, da je muško i žensko. Mislim, nismo još sigurni, ali pa nije, mislim, ja. Pa imam, ja za muško ne imam opcije, dodao je David, a Tamara istakla, ja imam za muško, da. Mislim, sigurno sam, ali nisam objavljivala do sada, a Dragojević je uskočio, ja za žensko imam, da je bilo žensko, bila bi Dejana. Šalim se, naravno, tamo poslaka, znaš, ono, šalim se ne, ja da je žensko, i ako bude žensko, moje čerka će se zvati Kijara, to će biti žensko ime ista kao je David.